Gom ago, gom ago. Ado, tomattun nakke amar hana olo. Sen do oi, abar ene India-r hi nang hoide main hodan olode otithi debo bhobo do. Te ami olonge otithi ai, oi. Obo, obo. Aro jon, sei gurele aro loi pare ide noi ni? Na loi no pare gi ar? Loi pare gi o. Ei ye selfie utton. Tat olode memory ragebatte ai. Te birthday naja jukkol olo, ye ami line-ot agi, ikkunu bhat hebatte ai line-ot agi. Te indi porsoni agon. Family diary. Oi de, oi de. De bai, hi hi era lo te tui? Te ei sore ra ayo. Sore ra ayo. Te begun ayo. Te muri gude. No shy, eat more, eat more. Chutney orbo. Te se hi? De, hadi de. Mo atani ekka jemne. Thank you. Te boji hari loi de noi. Mela goro bidiredi hi soler sen tomare degangor. Ejo jai jukkol, hana jai jukkol do ene ready oye ek side-ot, hintu ibe olode apatoto bidiredi goranot jen nahi bor homme ai. Ibe olode je bobor sodor burangabo pijey ai. Manuj ek somon noi. Ola bile photo na, Hoijon hocche? 80 90 jon hocche. Ekkurer nahi poran be, jire be nahi.